Itu dong, like and subscribe dulu. Makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Pauline Jambi di Pernak-Pernik Los Angeles. Kita akan berbicara hari ini tentang Mat Sabu PS Jokowi, Joko Widodo. Apa bedanya? Jokowi badannya kurus, lemah gemulai, lembek gitu ya. Itu bedanya. Sementara Mat Sabu tegap, strong, bicaranya berapi-api, meledak-ledak. Itulah Mat Sabu. Seorang politikus dari Malaysia, negeri tetangga, jiran kita lah. Oh iya, serumpun gitu. Jadi itulah, saya sering dengar Mat Sabu berpidato, bicara berapi-api dia. Dan pidatonya tuh isinya selalu membela rakyat, untuk kepentingan rakyat. Nah itu dia tuh yang saya nak tanya, kenapa Malaysia tak milih dia jadi Perdana Menteri? Padahal itu sama tuh, antara Jokowi sama Mat Sabu tuh boleh bilang sama. Jokowi juga kalau pidato lembut tapi tegas, slow tapi tegas. Dan juga untuk rakyat pikirannya, tak ada untuk yang lain-lain. Sederhana, tak korupsi, ya begitulah, merakyat lah pokoknya. Mat Sabu juga sama, cuma gayanya aja beda. Mat Sabu PS Jokowi beda. Kalau Jokowi lemah lembut, kalau Mat Sabu ada garang-garangnya, kata orang tuh, garang dikit kan. Tapi tujuannya sama, untuk rakyat. Kita dengarkan Mat Sabu, pidato Mat Sabu yang berapi-api ya. Kenapa Malaysia tak milih Mat Sabu? Nah itu dia, untuk next Perdana Menteri lah kali ya. Mudah-mudahan Mat Sabu naik. Hebat Mat Sabu. Check it out. Tun Mahathir pula dia nak orang Melayu maju. Orang Melayu boleh berenang, melintasi Laut Inggeris. Orang Melayu boleh panjat Gunung Everest. Orang Melayu boleh berniaga. Orang Melayu boleh maju. Ini Tun Mahathir memacu kemajuan, terutamanya orang Melayu untuk bersaing dengan kaum-kaum lain, bukan cara merampas hak orang lain. Ini dua pemimpin Melayu yang dilahirkan selepas merdeka. Sempurnakah pemerintahan mereka? Tidak. Kita kritik, kita hentam. Tetapi hadirin sekalian, dua pimpinan ini menabur jasa. Setelah 22 tahun jadi Perdana Menteri, beliau berehat. Bukan berehat, buat kerja dalam bidang lain, pengurusi Petronas, Proton dan sebagainya. 22 tahun lama. Dapat segala bentuk kenikmatan sebagai Perdana Menteri. Naik kapal terbang sana, naik kapal terbang sini, red carpet sana, red carpet sini. Cukuplah, berehatlah. Bila dia lihat hadirin sekalian, negara kita makin teruk, duit makin jatuh, Malaysia dihina di seluruh dunia. Semua orang tahu Malaysia. Duit makin jatuh, ekonomi tidak menentu, pengangguran, harga barang meningkat, semua rakyat susah. Maka the old man, dia mula mengkritik Najib. Kritik tak jadi, suruh Najib berhenti, tak mau berhenti. Nak buat undi tak percaya. Akhirnya dia turun gelanggang. Turun gelanggang bersama kita dalam umur lebih 92 tahun. Cuba tengok Tun Mahathir, dia nak apa? Nak apa Tun? Patutnya saya lah berangan jadi Perdana Menteri. Saya nak rasa naik jet eksekutif. Saya rasa bini saya buat sanggup besar macam tu.
Saya kalau boleh ndak bini saya pakai berlian. Tapi Tun dah 22 tahun, nak apa? Semua bentuk kebesaran negara dapat gelaran Tun. Dia kata kita kena bincang. Kita dah ada jumlah undi yang cukup untuk mengambil alih pemerintah dan tolak DAP. Adakah Bang Mat boleh setuju? Saya jenis diam, saya orang dengar. Saya biasa kena maki. Cakap macam mana pun saya diam. Saya kata tak boleh. Ya, kita pilihan raya kita kalah. Kita kalah di Cameron Highland. Kita kalah di Tanjung Pei. Kita kalah di Kimanis. Kalau kalah, pilihan akan datang, BN menang, ambillah pemerintahan ini. Kenapa rompak di tengah jalan? Ini kerajaan celaka merompak di tengah jalan. Kalau you are confident, dah menang di Cameron Highland, menang di Tanjung Pei, menang di Kimanis, ayo pilihan akan datang, kerja kuat, BN, pas, ambil alih pemerintah. Nah, begitu. Berapi-api Mas Samu berpidato, bersemangat dengan penuh rasa pejuang. Kira-kira gitulah ya. Bagaimana dia meradang, marah. Gitu. Hebat Mas Samu. Nah, cuma itulah. Kalau samaannya begitu, Mas Samu. Dia selalu memikirkan rakyat tentang negaranya, negerinya untuk maju ke depan. Sama Jokowi juga begitu, tapi ngapa kata milih Mas Samu ya? Cuma beda anunya, beda tujuannya sama. Cuma penampilannya berbeda. Nah, kira-kira macam itulah ya nak. Nah, itu. Mantap tuh Mas Samu. Kita dengar lagi Mas Samu, apa kata Mas Samu? Ayo. Skandal 1MDB didedahkan di seluruh dunia, skandal yang terbesar. Ya, ada orang bukan Melayunya di situ jolo, tapi rata-ratanya pemimpinnya orang Melayu. Misalnya bekas KSN menerima allowance 30,000 sebulan, 6 tahun sekalipun tak hadir mesyuarat. Pembedahan beli subang, beli gelang, beli itu, skandal seks dan sebagainya menggunakan wang rakyat. Apakah sikap moral orang Melayu untuk menghukum mereka yang terlibat dalam skandal 1MDB ini? Kalaulah orang Melayu tidak menghukum pemimpin yang terlibat dalam skandal ini, kita akan menjadi kaum yang cukup lemah pada masa akan datang. Artinya moral orang-orang Melayu ke arah mana? Seperti yang berlaku di Sri Lanka. Bila datang pilihan raya, golongan parti Solonis atau Senggelis boleh menang dengan begitu hebat. Raja paksa masuk pilihan raya, dia boleh cara psikologinya memaksa rakyat, psikologinya untuk memilih Bumi Putra untuk terus memimpin. Tak cukup duit pinjam, rasuah berleluasa. Akhirnya negara bankrupt. Bila dah bankrupt, baru rakyat ramai-ramai pergi mandi di kolam Perdana Menteri. Kita bimbang di Malaysia juga akan jadi begitu. Datang pilihan raya, golongan korup ni boleh menang juga. Dengan psikologi efek, dengan isu kaum. Jangan benarkan orang-orang bukan Melayu memerintah. Jangan mereka menang banyak. Korup pun kita kena sokong orang Melayu, kena sokong orang Islam. Akhirnya hutang negara bertambah, indeks rasuah meningkat. Sampai negeri bankrupt, barulah rakyat nak keluar, pergi mandi di kolam menteri-menteri. Ketika itu tidak berguna lagi, Tuan Speaker, apa yang berlaku di Sri Lanka sekarang ini. Keadaan demografi Sri Lanka lebih kurang sama dengan kita. Di sini, di atas nama Melayu Islam, kita pertahankan kerajaan dan dihasut rakyat, rasuah pun tak apa, menyeleweng pun tak apa, sebab mereka ni Melayu dan Islam. Akhirnya, ayat-ayat yang dikumandangkan, laisa minna man da'a ila asabiah, bukan golongan aku. Nabi kata orang yang berjuang atas semangat asabiah, kita lupakan ayat itu. Yang paling penting, Melayu Islam mesti berkuasa. Kalau sampai ke peringkat itu kita tidak peduli, etika-etika moral ini, dia akan menjadi seperti Sri Lanka. Na'udzubillah. Nah, itu
itulah tadi. Gila. Berapi-api Mat Sabu pidato. Tapi satu tujuannya, untuk negerinya, untuk rakyatnya. Tak ada untuk lain. Anti korupsi. Dia selalu bicara tentang KPK di Indonesia. Pemberantasan korupsi. Nah begitu. Kalau dulu Indonesia negara paling rasuah kata dia. Alhamdulillah sekarang udah. Ya walaupun belum habis betul tapi lumayan lah. Ya. Tapi katanya kita sekarang jadi negara yang penuh rasuah kata dia. Meradang masa. Aduh. Nah, aku pernah dengar politisi dari Malaysia yang perempuan, Encik apa itu namanya itu. Dia bilang, apa selama ini tak ada, kata dia bilang itu. Tak ada orang katanya, yang bisa kita tampilkan seperti Indonesia, menampilkan orang yang baru. Tampil Jokowi. Ini kita nampilnya balik situ-situ juga katanya. Tak ada orang apa di Malaysia ni yang ditampilkan. Sebetulnya ada Mat Sabu, kenapa tak dipilih? Nah, macam itu. Ada. Cuma itulah kata orang tu pepatah tu. Apanya? Semut di ujung ranting nampak, tapi gajah di depan mata tak nampak. Pakai kacamata gelap soalnya. Nah, itulah tadi pidato tentang Mat Sabu. Terima kasih yang sudah dengar celotehan kita hari ini ya. Salam sejahtera. Semoga kita saling mensupport, mendukung yang terbaik untuk negeri Malaysia dan negeri Indonesia juga. Sama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.